Ити хаскас сырданан сахавыцерин жона хергете турун хуктун сергек сиин бигени кытта бирге болун. Ити хас сырданан сахам сиреде битнен биги эфир битин сагалыбыт. Ити хастады болохтун бүгүн мусуста сүрбөтө дүст күнэ, уна бута сырданы хегенни бирге көрсөк элибит гей буртахава. Уна Михаил Сергеев бүгүнкү күнү тегена ураты интерьерине тухалах болун ген биги багана автын тирерде бит уна номно күндүс тешлер бит бүгүн мусустар сүрбөтөр дүст күнэ не дилебит күнэ бетинсе олыбетер үле үрэх не дилете же түмүктенере тиен келле онто дистанционна үрэне хэджар оголор бут эмиэтон хорохтар кимере бетинсе кимере хубота үрэнер ононжа кытаатын агаях күн халла тулхан халын дене хигини бука варагатын ыңырабыт онна боларын курдугатта билген биги сонуннарга киребит онду кажа теттик оннаттан агалыкка окурдук аспыт суу көтүмүгүнөн сахаригара бибирки коронавируска хаптар бут болон хөбө билинне окурдук ковид 19 инфекцияны өймөкен лугун ус нерабе хөлөгөтүн олоктоогор белетинне кини билген инфекциону балага хатар кинниге тарал деспот жонубу хари үлөтө ыдылар ырыхана алын жокускага Роспотребнадзор лаборатория тигер бигерге тиге ыдылар түмүгө бүгүн биллега белетен такка республикадагы клиническая балыгага бүгүн күнгө коронавирус утарок сууга 14 бараз 33 медицинский хестере ага санитарка күнүстөрү түндөрү үлөлиллер уу кирин министерство тегиндерлеринен сахасере федеральный бюджеттен коронавирус утарок сууга эби үп ылыага дейин ийтиндерелер ол курдук 398 миллион солкобой индивидуальный харыстаны уонна эби койка местелери терийге 396 миллионтен такса үп медицина лехеттергер көрүллер эби телебүргенан 12 ивыл аппарат 11 сухал көмө массыната көрүллүөгө илдархан айсен николаев коронавирус утарок суугар барастарга сударственный бюджеттен көрүллер төлөбүр берилен сагаламмытын белетете мусустары бүтөрдери 200тен такса былы хүлехите федеральный уонна республикатагы төлөбүр ылыага санатанеттекка коронавирус табы жана эмтир бараз барыстарга бий көрүллер төлөбүр кемее агу уон тыгынча холкобайга теңнехер орто медицинский үлехеттерге биэхен тыгынча холкобай алын медицинский үлехеттерге сүрбе 5 тыгынча холкобай сухал көмө барастаргар биэхен тыгынча холкобай фельдшердерге сестрелерге уонна массыналар экипаждарыгар сүрбе 5 тыгынча солкобай бу жахал үсый көрүллер болжоктоо мусуста сүрбеки күнүтте волонтердар 6-15 тертен ага хаста колоктоокторго бир кемне бордуктанан көмөң урутун хагалаатылар бүгүн күн тургунан бир келем төлөпөн нөмерге хетте тыгынчытан такса аяп кийде мусустар сүрбе үс күнүн тургунан сага хергер вебсайт 2615 волонтер жукускай коракка миринеге сунтарга алдан районугар горнега ленскеге уна билүү улугугар үлөлиллер волонтердар регистрациялары мы вместе 2020.рф тен сайтын өңөйтылар өскөтүн хегетнен ыйтылах боллахытын хегет өлөпөнүн бисехтин бокудук сага херин волонтердерин кийинин номера 35-10-6 жокускай корат кода 4-1-12 күндүз тээшилер бит салгы баран ихебит ол курдук саха республикатын байга долгу уонна сирге сыхынныхыга министерствете агыйак аксаанна котугун оруттар экономикаларын өйөхүнгө тухайылар программа бырайыгара тилерин киллерде бутугунан ведомстве пресс улуспата ийтиндерер этиге сири араары кранысаларын быхааран даанайдары камсаабат бай дол бир келим Сударствыны тигер киллер үлөлөрүн ытыга тухайыллар агыяк саанна котугун оруоттар үгес болбут олорор эгелерин карыстааны качии диэн балаханнан программаны эбен берер тухунан эттилер оңоулла салжыр программа бары эгени бартын хабар кахайстыба үгес болбут салаалара доробия карыстабыла үрегарий культура серги сыхыннаы экология брамысланай территориялар кытта хардарыта жайсы көс нороттор үлөлөрүн уонна олокторун условията тус туспа блоктарынан кийрехтере саханатынан өкөдөр эттинере компания уроктары диэн бараяк учуталлар үйрөнөөчүлөр уна төрөппүттер бийлебилерин ылла бутугунан саха республикатынын үйрагарийге уна наукага министерствете ийтиндерер окурдук саха телевидениетигер 9-11 класс үйрөнөөчүлөргер күннөтө көстөр видео уроктары республика сүрүнүр педагогтары ыдаллар илдархан айсен николаев быхаарытынан предметтер көрүннөрү элбээте уонна көстөр беремелере ухаата нуучча тыла уонна математика предметтерген ураты эби общество знания англия тыла нуучча литературада ыдыллар болулар Уобсай сүйсалптуан түйет урок ұхылында видео уроктар саха национаны көдірі хетінірі кампания ханалығар мұсыстары тұтыс күнігер дері көстіоқтары берейлері толыру бейі кампания бұд YouTube сайтыга кирен көрөк касы. Оннук ото күндүштечилер бит биги билген салгы халламы тургар кирек кайын сандал саас бутото келен чакчыдаганы нюргуһуннар намно таксыбыттар олорунтон кралан буттар жана тек канада ди онтон жа тоң боорута болон жана нюргуһуннар бут таксыбыттар ото билинги кемге халламы турга кайдагы ону Михаил Сергеев ийтиндер я. Сага серигер каллан турууга
Сахасеринаг күнү жылгатан көрөт кийин ийтиндеринен бүгүн сарсыздарда кийин луустарга бержигестеакы 2 намга 6 Покровскага 7 градус тымны. Ириниңер луустаргар аммага 6, борогонго 5, маяга 2, чурапчыга ус маяга агыс, кирес халжайга хетте өтөккөлге 10 градус тымны. Согору алданга 6, нерингирге 4 градус тымны, бүлүгүнүнөн бүлүгө нюрбага 2, үйө бүлүгө сунтарга 1 градус тымны. Өлен ұлынтардытынан әжігәңі 1 градус тыла, Сангарға 2 градус тымны. Арға Мирнеге 1 градус тымны, Ленскеге 2 градус тыла, Өлекімеға 1 градус тыла. Қаламан дегір луқстарығар, Зырянкаға 2, Орта қаламаған 0, Ческеге 3, Усняраға 11, Хонуға 13, Белегараға 10, Чукурдаққа 6 градус тымны. Жаңы луқстарығар Батағайға, Депутатскеге 3, Батағалытығар 10 градус тымны. Хотуғыларға өлеңе 6, Сасқылаққа дексиге ағыз градус тымны. Джокускай Коракка салғын температурата біленге тұрғынан 3 градус тымны, салғын баттағына 7-5-11 мм кәтін. Бүгін күн үстіңгі түйірі көтілі бәд, Хотуғыларға аттан секундаға 3 ағыз метр түрген яқтықтығылырыға күн үстігі температура. Ағыз 1 градус сылас. Ты, лох, агас, он градус салаза, тон, намно мусу старый бюджет, который кеменен, агас неделя на намно тимик тенерди, келеры га умин уэрекота корсюх пыт, он тон умин сюрбекис кунюгарджа, саман саймут салаланти енкеле, кук-кук. Түстіхен барам бүтін күрдік тұқ барда чәлгейет ұллара болар дейін қадырам. Бағахан алақ бұтуе хасырды ұғынным. Бүйінгі күнгітті бігі тұғу ихтіндері біте, көддірі біте, оны бігі көрі өтчілер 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 бігі бір үрі история деген үлкі бұт бар болуға манна чаранг вайста деген сүрді әуші кейі дұғатын тайын. Чаранг вайстан, вайстан. Үрі история деген бігі білі әқпет, ол көрдік бүгін бігі студиятын көтер бұхасы бәсі Анастасия Готовцы ба. Тақсыға, итенне Библия ночь тен тарайын үрі де болан көрдік сарсын неме болуқта, маны қажа бұл сүрді әнтірігіне тарайын тұғынан бігі Smart библиотека, онына созвездия деген библиотека үлеттері бейіқа сейлі білетіндер әқтірі. Аға, онты кейі апкалыпқа қадларын ға итағайар оғыр дақпыреттен чолан үсі оғылар дейіні, оны туыққа сұғыр әбді, туыққа ер әбді дейін кейі құрып қадары манылыр ұр күрдік болар. Ондан бүгін бейіқа әдір кәскілләк фокусник. Ағасы пергетақсыға Жулстан Павлов. Әйгіттен емей ұйтығам дейбіті, тайтарығам дейбіті. Өнімен түй дейтағам дей. Итен өтті әтті шастырдың 5 минутаға өріде болуын күді бейіға сәрәкебі бар болуға, бүгінгі қамсынылар бейіға Валерий Готовцев көрдірі оға. Сәп өттің бейіге ағыз шасқа өктені бейт, ағыз шасқа білден тұрар сонынлар қаллан тұруға бар болуға. Оны өттің Илдархан Айсен Николаев ұяғынан сұнтар олуғын күтіне негелеген сергер бар бақтывы бөлікке карантин білдерілен тұрар әбіт. Өттің бұ тұғынан бейіге сихили сұнтардағы кейін балығы қыламны біраға Светлана Иванова бұға сібәске тақсын білгіннер яға, оның сұтары көмінен жоғын тарғы балығыне қайдағы бұ тұғынан бейіге білек біт. Ол кәніттен бейге ұғы үләті түтіғеді бұ жаңы ұрытарғанлар ұғы үләті ғым бі тоқтау бат, тұғы әсті бұтығар үлі қағандағаны мүріп бәді, оның мәне қажа амма әрігер бұрдық олардыр нәшеді, оның бір олық бұрдықтар нәші дүгін әтшілер әбі алтыр жаңы егер, оның бұрдық олардыр бағанаттан бейге кәлігі бұт, амма лоға қағы түрінер дәктірі Наталия Бубякина бұғасы бәскі тақсыға. Оны тең оттон биги истешлер битин көрөчүлөр битин аралжытар сыллах бүгүн ыры истехпит онлайн концерт окурдук Игорь Егоров бүгүн биги ага сепирге тахарыхпыт. Жети курдук бигини кытары бирге болуң олок канна да тейимен көтө канна да тейен халыкны туурна адалагы истебекке халан калыкка тонун кытатын бигини кытары бу 2 эре час устата бирге болуң ген биремнен ыңырабыт. Билигин салгы бүгүн историяга. История бир күне. История бир күне.
Кутурия, бир күне рубрикаға болғойу қайын ол күрдік бүгін мусустар сүрбе төрдіс күне. Бүгін андыйды тағы үтчат самағылы хутын күне. Эдер үтчат, бары кәлін, бігінін холбахуң дем. Бүгін анынжа андыйды тағы үтчат самағылы хутын күне. Итенде бүгін бігігер өтті бұтығар Ростек Салабы Хымаги Министерстветін сұлыспалық жан сұғырма холламыд. Үлеттерін кәрестер күн бүгін беледілер. Онынжа бұманнық өтібілден тұрар бүйегі ұлық бұтығыр мен бар көсті. Онынжа бұ күнгі өтібендерін кендері аттарын өсті бүддақтан санан ағықтақ бұд. Онынық, онтынжа тұхынчағы сүз 33 сылаққа Америкаға ғастақ ұны патынна бұттар әбіт. Ола бәтір білген ғазированнай ұны әбітті жа онынық енілер Америкаға тұхынчағы сүз 33 сылаққа патынна бұттар әбілдер әбіт. Тұхынчы 9-4-6 сылаққа бүкін МиГ-9 оны Як-15 дені реактивні самолеттер амбастықтың көппіттер. Тынча 906 хетте халлакка Грецияга хунта булаха мини юбканы кетери боппуттар эбит. Ката бу бэп болар айда. Тынча 906 хетте халлактан алаттым бу Грецияга он ол кемге. Бу мини юбкалах жон сылжыбат болбут. Тэр бэпин тога үчөй булуга яндык. Ха? Ата хин бэрэдэ гейн көрөн тугара хылтан анык кымыттары болу. Ата ол таң хатта мен хим кеттинде ден ордактар эле. Тэнчи дагы сиз тогон алакы бүгүн Хаббл ден орбитальный телескоп үлага кетбиз. Бүгүнкү күнгеже ким нах күн сирин көрбүттөрү бүгүн төрөбүк күн нахтары иш сүрөк бүтүттөн эгинис тинник ага делибит. Араже аяр коллективин атыттан жолок болуң, доробай болуң, олок ылжыман. Салгы отту ким нах күн сирин көрбүттөрү бүгүнкү күнгө эгини катары теңге каннык биллер жон. Тынчалты хүс Бахлака, статистика, демография на территории Джон Граунд. Тенчая тюс твердо нюсалаха, механическая танга станога айбут Эдмунд Картрайт. Онтон тенчая того сюс твердо никелака, актриса Рыхыт Барбара Стрейзанд. Тенчая того сюс бегу никелака, Франция модельера Жан-Поль Готье. Тенчая того сюс агуа никелака, гимнастка, олимпийская чемпионка Ирина Чащина. Тенчи 900 агуын агысылаққа ырыхыт телевидение ғытачыта Юлианна Караулова. Оттан сақабы сәрігер кем бүгін күн сәрін көрбүтүйден мегістерін тірерге бұлықтақтар оқылдығыме беге сақабы сәріме арсарға атырдар беге сақа жываписіға Россия құлдығынтарын сойуғын члені Андрей Васильевич Чикачев тенчи 906 он әтті халаққа бүгін күн сәрін көрбүтін Андрей Васильевич беге Бейлибит Раджабит Аттан, Төрәбік күнінен тетестендік, ағар дәлейбіт. Онық. Білігін күнді сәйшілер біт көрәшілер бітже ұры историятын білебіт, онынтон Анастасия Готовцова Чаран Вальса ден аттағы ұрытын бұхатардан істен ағыққа. Сахар Республика.
Республиканы тюлягарты Анастасия Готовцева толротугар чаран вальса ден аттагырын хиттивит оттон бурыны биги аразия бутыгар күнахсын көрдүллер олох. Бидде даганы бу Анастасия Готовцева чаран вальсын колбаман гентылы министер там күнай-күнай бу ысымыхынан көрдөхөлөр онын жебилеген биги Саха Республиканы тюлягарты Анастасия Готовцеваны ағыз эфирге тахарды бут үтүй хасырданна. Үтүй хасырданна. Үтүй хасырданна. Севаттон биһиги бастан буже ырыбыт историятыгар кириаккасап, бу ырыны ким айбытай, автордары кимнеги, ким бастан толор бутай? Бу ыры автордары Николай Максимович Сибиряков, мелодия автора, Антон Хохан автора, Саха Республикатын Иль Тюмен государственный муниган бастыгы берестетеле, Афанасий Петрович Илларионов, Хохан гырсурулду бутыры. Бу ыры мин Олох пун, олох тостулар патырадин, эттэхпына раха сумаялаватым болу. Бұры мейген кынаттан, бұ олохан сыянаға тақсаббар тыын берен, этерге дері білген болды той харттан ди. Онытын ди. Эпикет курдук, бұ ырым ылламатаға, үйгече ылламатаға ден хоға болу. Бир даны юбилей, сыбайба, кэджі бұрыта бұқа аспат. Онын мен наға кен тұтта бұғын, мен наға жолық бұн рэхіт бұғытынан. Бұрым Николай Максимович Меха бұрыны бербетіттен. Бұрыттын кэджік наға ұғыны елі ақыры болу. Онтын рэхіт кеғы оныттан тұқ нады болу бұтта ди. Бұрыттын тұқ тепін бағар бұпыны. Джон именно вот сөбілен ұлынан итеріні салғыбаққа істері наға чөй бұлады. Аңсы сиет тонжы білген, бұ бары тонжыяға бары изоляцияны оңыр бітті. Яқыт тоны бұ артыст кейеға, етігі дөте пірін күдігі білейдерінен, бұл нәжібі кейеға тұ білген қадара, ұстық төбі тәрі олық, ұу, жақата ханжандым дейтіңді. Бастан инне дейбітім кәлін барын, оттан бұ олар бұпыт көрінжіг әйттен ортоге, олығын ұрыбын тойықпын ағынным, Олох кестер болба тағытын мені біргілі елі өлі әнәқтерім бара дағыныр аларын тойықтарын ақтан алыр олар. Вот, онытын, сен бір бұ онлайн театр бұт тәрен, онлайн концерт сен бір өлі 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 Мен қолы бір чесін әттіқпін олып бардығар саңа өйерін әбін, оны әнтәрі қолғанды чүгәддәк жебі құрдық, әлбәғі білімді жебіт құрдық бұтты. Ата олар артын, оттан бұл үкі сеніне қабай боларын бұхытынан күн жыл білілі өкке ағыр дек қағы. Аны Туран боланы әті онлайн концерт етінде. Бүгін сіз бап болық бұны, бүгін концерт деген. Ол қайдақ концерт деген онлайн. Білген бігін ағам хастақ жан көрер болық тақтыры, күз бұт наста бүгін де концерттен әрі бет, жан көріктерін бағардақтарына қайдақ көрілдері, қанына? Аны түмін емей бігін қайда өйдіңбінен қыртық бұхарын берін жоқ. Қайда қойдап біттерінен де. Рада страница тер, манек прямой эфирге кирен холбан олар. Да инстаграм мен нады болу, конечно, ге. Я сенен нады болу. Вот, онны кирен холбан олар, онны жемен бурдык джебер оларын эрэммен, фонограммабын холбу холбубын, кепсете бен, ыралар бен аллыйбен. Оно хайдар эхиллери, нену тэдэ, энерги концерта бэд, коллегаларым концертарын кардохпына, үшүгэй, батык эхиллер, Джон Сөбілер үретін істен, между прочим, это онлайн концерт наға сәне әрділер. Олеген боллағына, бүгін ол же, не бастықы бүн, ол концерты тақсарығын долгуе, бәлінден аға әлдеуі. Точы, оны кәнсерің болары олақ біле суыққанарын қайбәт кем қалабыт, 11 час 4 минута қалабыт кәнсерің болары. Оны көбіт. Манна чүрапчыттан ұйталар кәбәйттен әйеқа ғарделерін тірерделер көрінлер наға өрбіттер, онына ұйталар. Анастасия все-таки чүрапчыду ұсалданду ден ұйталар. Демек көр. Әйті чараң вальсы ұлабыдың кәніттен. Мен көр тақсы бөте. Онтан бұрдық тен жүгінәт тақпыны мен чүріп, мен ем чүріп чі. Олеген әдіқтіген нақы ембен мен олақ уынан сұтылы бат, туғынан да сұрылы бат, сен бе чүріп чі көхі болағам де. Онтан ағам болағана атықанның баға кеғе қатынан ұсалдан мұн. Наға, олы болық чүріп чі бін жеде төспен ұқсым ұпын қағандай дәу әппін. Мен ұлға саға мен барыда ұсалданға астаға қоланын, барқын ұсалданға өтер беді. Онтан чүріп жеге тиен барамын мен күп қырыты қолар бұттыме. Күп үйе әнне қатар. Үрі күйе әнне қатар дейбін. Білген жон көрджек әлбәқ кей етер әйін чүріп жеген бұл. Оны тәмін әкілен мен ұсалдан әлбәқ болу, ұсалдан болу, чүріп жеген. Наа, шөлде. Сәбаттан
Билигин эн жылыргын букабарка технологиялар болуктахтар жебеен толоругар эт коласканан толоругар чараң вальсын истек. Чараң вальсты ду атынырын толорган дибе. Чараң вальсын ту. Чараң вальсын ырыбыт туга болади. Да. Бырыбыт история ту болади. Эмискемы эгахтанан күн манна сагананна чаранкини солкотунан чарас чарас былат бана күн келен сана бакка күннир оньюр болулара сайын манна күхтунака сана күрер кеме бара Телерихер, сэбир дэхтэри тэнгэ-тэнгэ, эрги дилэри чэхчы жикти, чэхчы кэрэ, чэрэн вальстан, вальстан, эрэр. Ага, чугэдэ, асия. Махтала яха бу, ырэны бияха, эсвидэ, бэлэхтэ, бэккэртонжа. Ахерин дүгүстө лохтоо бирин коронжо бир пулок тахтар ало билетер керле сүрэккэ дуухага балстан курду кидади. Оннуке. Бу хасарда биреме болан бигиннен хагасы бирге тахсывыккар эйха биги истинник мактанабыт. Онотон бүгүнгө онлайн концертин ситигилахты гастын ген багана абытын тирерде. Оно чакчы бу ыры үйлөргө олок каалын каалла жана этебит чараң вальса. Мактал болон Анастасия. Атон Анастасия бир тустыгын актыбыта болонун билеги. Ага. Касиев кадерим. Эти курдук биеха Саха Республикатын этөлө агартыга Анастасия Готовцева бүгэ бирге тагыста ыры историятын бигетти бит мана Настяны көрөн олус үрдү бит намтан жаны таллар тебистен ырын ылласты бит тилдер же эти курдуктан биги ырылар историяларын кас күнаксына хека хетиндерин терден хекпет билген салгы сулустар тугу капсиллери олы бетер гороскопка болгой кайын. Сулстар кепсилдер. Жана бүгүн муусустар хүбөдө дүскүнүгөр улустар бут бехе хаттуугу сүбелилери окурдук өрүдө болорун курдук кой белеттен хагылыбыт санаагын саахылан чөпчү тугу багарар күн баарын атын жон карчытын тутума уурнума түргөн тарган болоккунада. Оннук оттон огустарга кийребит огустарга тугателлери бүгүн устук согуз күн болуун сөпебит дебиттер кыалгалартан котуна хатаама барата табыллы жөнүкытта сыхыыны уларыт тоо энди каңы бүгүн болотча кайда игерелер күнүккө саңарагар кыра улар илер күтөрлер саңа идеяларга олокко келдилер жоңго өйдөгүм сүйүмө ден эппиттер ракторго түгетеллери рактор болгоюң олоккор туугары саңаны сонуну киллер якыннаада кас кардыгын барытын эрдеттен суотта былаанна биремягын тухалаактыга тарденетеллер күнүң судургутук ахыга диян кахайдарга улустар бетеллер тулалыр жоңун кытары сэринен кепсете хырыт өдөхүмө котунсеп Салгы барабыт кыз белелахтарга кирэбит докумону кытта үле болгомтону эрейе саңалы көрүү уларыы бар ден кыз белелахтары үөрделлер ыяхыннары соочу университет хатын сөп атын жон сүбетин истиме бэягар эрене хата саарбак жыалага кыттыхыма Скорпион, скорпионнарга түгетеллери саңага ыллар санаага ыллар бу курдук тугара толкуйдуугун барыта үчүгөй болуу аралжы кинигете ах кийинете көрдиенетеллери бит окчуттар улус көхтөр күрүлөр күнүнө эн санаагын табай истектере өйдүктөрө ахагас бол саататама чубуку ылсыбыт жылын барыта табыллыы эппетинехи бэягар ылын кемигер сынняна утуя хырыт күрүлгөннөр тусулоккун улартарга ыксаама ага жон үбетинехит барытын саас саханан толкуйда ыраңала оннотон түмүктүр бели балыктар аттыгар бар жону киритикелеме кыраттан нербинейдеме кухаганы олок токуйдама ден балыктарга теллеребит күндүз тээштер бүт көрөштөр бүт оттон көрөргүт курдук бияка улустар бүт оттон тиндик түрдө үчү күнү оттон сүбелилер була онтон бияка бу редактор бүт итинеренен бияка эриен келилер бияка сифигүрөлибит жөнүнде ылыякка ало үтү хасардана ало истебит үтү хасарда Алло. Багалыста хаңар истебит эй. Алло. Алло. Истебит аха үтү хасарда. Үтү хасардана. Истебит аха. Аха. Так мен эрдехетте бэхэ күнү бэхэ дейбитим агалды бирэ. Ара мазанятай көйэм тибет аган.
Онтон бүгүн бем жондорум келилер. Миша онна гейе. Бем жондорум. Туоктана наха чүгей, просто наха чүгей жондор, бу жондор. Икке верен көтен кинлер көрдөккө кии түрдөтү көтөгүлдү. Мен бем жону кытты лелеби кии наха чүн куйдум бу манны хаттарын олору такыстын дааны гырыны кабаган онна харазылыгын жебик кул. Онна жоппун бал баппун балакке жинне жоппун барым болсо дөдү. Та онна хүрдө учуй передачаны бу түгөндөн туганан этекпен барым Альбина Тарабукина. Альбина Тарабукина бараксан радионун кинеттаны кинет итинелестебин манны кинеттекке. Тоо жетекке кини сагаттан сага кереттен кере туугарын жонун тирехиркеттер передачаны бере. Ол ин жон барыта кинени үйтө битти хер агена. Тогой да хамин хамы бер бүтүм ген урукку жоннору кыжаас битирандары кинет оттул кинет толларын эсинлере жонго. Оттун бу мен жоннорум эги боллаганы битирандары аяктып та харагы. Битирандар үлө бөгөнү лебиттере. Олок бөгөнүн орсу буттар. Оно урукку барыта хутуллахта кем болбата үчүгэе алыкта. Онукта. Манна мен этиктин багарамын колу бара Зинаида Дмитриевна бин Курова курдук. Анасытын кыланы Бажидонова курдук. Так, онна онтон датан сүрдө советке партияны үлөгө уһунну гүлэлебит элбе гоппутта жомнуру. Онны кинилери телевизорунан жон терди көрөндө багара. Мен элбе общественный терилтен күттүлэлибин. Дэм халаябын даганы, кинлерге күтфеджябын даганы. Мин нурот этийтін барытын істебін, олихін кинлер этийлерін тердімін. Та бәхе кенеге күнінен арделер күні бұхарий бітім занята. Онтан бүгін хаты бәем жоным боланнар ду, пабылату ду хаты етен. Күнді стәтчевден хантан әрейдің? Мен кораппы. Кораптан әрейдің. Үтеет олгар бігіге еха мақтана бұд, даробай бол, ұлджыма. Сен бұттон күнді үстәйшер бі көрәшер бі төсі бі дәхана тұқпыт әт әйгіні. Әйгі бігіні көрі әветер істәжір бол лақытны бәғатын қатысқаға түйәрінгіт ұйтың. Онна әрдәйттері күтті бірге денгіт қыштық тұрорын бәғат инстаграм күтігар тағары қытын сөп. Әветер манна ұйтың үте көрі ғытшы. Ватсап бүтінімені бұ баран құрағат Библиотека. Библия ночь тентерегнуты. Угаспо бутерегн сарсын. Хаю я мне ытыллыга. Мене хаджа бутердан тентерегн тентерегн хайдах. Ытылларын тухнан бия хасихили. Смарт библиотека. Пресс-секретаря Розария Борисова. Онна со звездеден библиотека. Сюрин библиотекара Лидия Ефимова бия хабыгасти бәске білген ректора. Библия ночь тенине бөлөк бар. Оны баттарында барадарға ебит. Хайдах бу икки кихи битголорын тақаллар дуадиян олық сохуйман. Анғы технология бұд олық. Hette her gede var ki hindi bihi varatın bilin tutamanna qob boğ budun höp. Onun bilin zvanog gruppi yeni battıqqa. Onetton kete habit jammut sergibi qobbanların tügü tüce bihiqa bihasi baska taqsanlar. Biblia noçten ügas pöbutere ahim bayıl qaddaq ahirin tuhunan bihiqa sihili birihin nerektere. Aha. Bibliotheka onna tüyün tuaq bilgelahtarı diyen bihiqi bilgin bilgbit. Eriyen tiddibit otta nehi kündü dağıttar bu eriyen kalahtarı gerderi qatska tühe turun olkurdu gehege arajiğatın kütte tühe qutun hep kiyo xekranı kalengi tühe qutun sep onna bilgin bihiqini qanna qanna guluska nehele кестегати аны бартын тиредден хиңе хиха бука баргытыгар хас бирдим улус нехелек олоктоох бутугар баргытыгар эгер дебитин тиреддекпит холбаннулар Лидия Фимованы катары бихи холбанны бут одор кеменен Розалия Борисова мия хебеаска тахсыяга хомой хин койтан каллар отан билен бихи кылгас одор кеменен токто булга барабыт бу бедеме бит кайы өттен ыган кетбит мандиктон бу токто бу кенттен каяндаганы бу библия ночь тентерен тунан биха смарт библика библиотека пресс секретаря Розалия Борисова Онна со звезде библиотека сүрін библиотекара Лидия Ефима бігіні кәтір хебәске қолбанылар. Үтүй хасырданнан болықтың әхеха? Үтүй хасырданнан библиотека онна түйін тоқ біргел әхтері. Оны білген бігі күп кылғас тоқты ол кәніттен білек біт. Қанна да ұрадыма. Саға сүріге! Әрде әттер! Өстетігілі түй хастардынан күнді істәйшілер біт, оны көрәтшілер біт, білігінде біхігі Библия ночь тендері әхін тұхынан сихілі білек біт, біхіні кітары саната біт, студияны кітары бұхасы бәске Сазвездия библиотека, Сүрін библиотекара Лидия Ефимова, онына Смарт библиотека пресс-секретаря Розалия Борисова тақсалар. Үтүй хастарданнан. Үтүй хастарда. Ночь библиотека дженити тугателлере бите болла ден биги истечлер бит на хенгерен олор болох тахта де бутере хен тохунан баалстарда тагатта бастан отон Розалия хагалырыңду Аха
Хассын ола ветер мусустыр хүбебес күнігер бүтін дойдур дүтінен Библия ночтен акция ағар ола ата қазбирди библиотека барыта арахындай тәләхімдері білемдер. Оқыр білігін барыта самоизоляцияға орар кеммитігер барыта онлайн площадкаға білден тұрар ағар. Онна бұйылғы тәләхін қобыра бұ күйі әтті 15 хылығыран аллах, поколение хылығыран аллах боларынан Дюкузской корот библиотекалары әме тура турбаққа өстенін тірейінен программаны білемден олара бұд. Он тугай быт икки бөлөккө аракысар. Оголарга да Библия сумеркиден болар. Ондан тон биге бул улахан жомутгар, улахан агачылар бытыгар анан Библия ночтен программа болар. Но хас бирди библиотека бээте туспа-туспа программалар. Биге бул анан независимый ден организатордар бытыгар таксаммыт. Хас бирди библиотека бээте туспа-туспа программа белемнете. Ол курдук смарт библиотеканы кратак сырдатар болуакка. Биге эти билген үлетин сүтербит жоннор хайдах тоққа туруқтарын сөбін, учокка туруқтарын хөвін тұхынан Лиза Эвестова ден юрист кепсияға прямой эфиргар бәдін инстаграм сетимегер. Оғыл органан биге әлбә қарахынай жарықтары Пальчакова гимнастика бәлемдәді бит, үнкіл оқтарын хөвәп хайдах оғыры күтті түріппіттер билген жияға ора жарықтамықтарын сөп тұхынан үнкіхөт Алена Едреева қолыры кепсияға. Онна бу программаны барытын инстаграм сетимигер кирен Библия ночь якыты 2000 хүрбеден хаштегынан бу оққа хөп. Хас бирди бие библиотекавы тәпедін күрдік туспа-туспа программы лақ болар. Оны барытын ау хаштегынан көрін. Чөй байыпык, мин манна хаджер әйпін, бу прямой эфирі көрер әйпін дер мәлемнен сөр. Оны тағанан биге Дюкузской корот библиотекаларын сайты гар, cbs.ru ден анна мекерен көрекка хөп программаны. Онда яхтым оголорго ден финансово-экономическая колледж нахачуй финансовая викторина терен оларор, онны хуруттара неме кыттык кыхы, хастаганы туғынан састырынан арақсыбыт бөлектөрден арартан приста сертификаттан біләмінен оларор. Онын тұлы білеген коллега библиотека программады кытты білгеннері яға. Жерат білеген хеха Лидия Ефимова эпирге бар, бағалысты кылгастык. Тартиканы тобдыр юга тайдизюан стилиге улахан аттас толлах тренер бекин аккаунты бар анан анда мен кыз жакытын жер бу олора кимдигер эки хана сайынлары келтирди. Биз сонун фабриканын бизнес менеджери ген болар. Ол анны боллагана эгер оголор бизге үңүрү бүтүгөр келеннер бейлерин кеннерин сага сөзлөрүн сага нервияга идеялар, бұл саңа идеялар балаларын тұрсырынан кәріпсі яқтыра, оны дейінлер яқтыра, олара хорық-хорық тұра, 14 састырыстың бизнесі, иленлер бастыды ғамзыларын ортықтыра бет, ол тұмынан ең кәріпсі яқтыра. Олара кімдерек тәртіне Сергей Иван Делина, Сергей Кина Полина, онына үшті бес сұтатшы бұл бар болуға. Үшті тіремелер арта ұйылан тұрарсы. Үшті бір сана бастақы қолыну бүткен болар солдатский истории ветерана Санталиповка Галинского округа дед. Еха қолар национальный центр аудио-визуального наследия материал дед бітті. Кенелері кітәрі бігі бігі бұл сұлысы бәді тұрабы жоғаларына. Оның кенелерге мақтанан тұрамы бігі бүгін көрдіребіз. Чахче да гана улус элбахтар эхиндер болаллар эбиттин. Онун тонна Лидия оннар азале хиеха биге истинник мактана быт бу терэхингит улус интерэхине дик көхтөхтүк астын ген онна бу инстаграмга хигеми хуруттарангыт бу Библия ночтен хайдага ахарын көрөк кутун сеп болот. Тора азале сибиде катылырын болар хайдах булан бу тетин программаны.
Инстаграм сети мигар киренгит Библия ночь екпеде и кит инче хурбеген хурида катна он хат Библия библиотека программа да барда тахстан келиага он коротустун утан тахка библиотека бар он абхаус пикиренгит программа не көрүн ким тугу хебле битин дега тигер атметкаландыр абхаус тахтин Библия ночь кап кутпинылын. Библиотека со звездия, у меня библиотек, Библия ночь, я коте два хюльбе, хюльбе, я не был лахат, не был охот. А я хабар гатер махтал, сити хиляр улякюнен, у меня там бутаре хэнгет бэр, дюк тахам нахтага харгар бихи бағарам. Көрсе ока дере? Бүгін отто бихиге тахарар жамуд олус тиян элбэхтер, онтан билеген бихиге же аптах, алптах, эйгега киряққа, ол көрдіг оттон фокус тияне, қас бидді кихеттон оғар дагаттен итағайырман бұяннан, қартыннан, арастан көрдерер болашылы. Жонна оғар, мен убайым маннык канатча же, бұ иливин көрағын дөжем аманы Корабан, вот это она, когда мы будем идем волочь, а вот так вот это не канар волок тахтарди, он манник канам баран били, бичингнару нюхат харан тахарчи, ты арас ник фокустар, а вот так не могу отдавать, Антон же бинеха билиген, эдеркес киллер, мы иллюзионист, дека, Джолустан Павлов бинек тарас студия, бинек тарас себя сказахстар, Джолустан и тюхастар данна. И тюхастар да Джолустан. Привет, Тарин, и тюхкинен. Билиген бинеха тугу кадер агонен Джолустан, тут атна кадер битнен хагалыкка. Хэп. Бинеха уллана колабора бо бар. Леденцы. Ага. Эп, и маны уйдан кырдыққа. Икки гынек бұл, эп. Уай. Ақтар бейр етеде. Икки жвашка. Ага. Эсэ дарш барын хэп та. Ага. Эп, меха уллағаны бұл қарты бар. Қарты қайағаста бей қарты. Ага. Бұл күрдара таққар. Ага. Бұл мен көстебін. Ага. Эп, маны уйдан кырдыққа. Бұл күрдіп жалағын. Устан кебе еқ бұл. Тохтора, девка. Да, это так надо, да, так я тарвани кирил это же. Я говорю, дук. Да. Он на улице. Ага. Меня я как всем, хэ. А, чего мин? Обычно мы хуже кидах пине. А, бля, хабилирам там хок палач. Ага. Боже, вашки дирол. А ну им манны канач, мы идем курим ути. Уай. Эмолдер, хэ. Эс. Он на себе битен. Манна бүппіп болачы. Ага. Көрәй болачы, табастырып бәсәчі, бәм хетім хәп, оны бейті мандыкын ачып. Ха. Эс. Қата еген нен хұрттақ бұды бары бары бүппіп батсан. Хәп. Чәрі онна сені хабер интерехіне байы түріп бар, хәп. Саха телевидение тәрі мен қаралар блоқ тақыт. Калуыда бар, харты хәп. Ага. Маны бүт әкі бүтін еқ бет. Оны бай кемді тіп бадын көрді көрді Күні бәне қақпыран көрін олар өмде. Әп, тіктем оға. Оны Михаил ұлағына чәрі. Әме білген Михаил, Миха күмір ағын. Аха, істебін. Әп, Миха ұлағы бұ қарты бар. Аха. Бұ қарты. Мен білеуін әхе білбәк кет. Аха. Әп, маналан ұрым бұғырдып. Сен оны Миха Михаил, Миха қарты көрдірем. Бұл барта рас-рас. Камераға көрдірем. Бұл барта рас, әп. Чәрі Михаил, Миха Бирден бихангадылы любой хипарати ханы барыгы. Так, цеби хэттэттэн хагалану ливы түлхин хэттэ? Хэттэ, точно, агыкади. Бир, икки, үс, төт, бес, алта, хэттэ. Хэп, картыгын өйдан калди. Аха. Хэп, мин камерыны көрбәппін, өйдан кал. Өйдәті бит. Мінеме өйдәтім. Хэп. Арай болған ағыз көріп кетеді болылар, атың қарты болады. Әп, бұ барты арас-арас қарты. Әп, мен барым бұ бір қарты ұрбұдым. Әп, қартығын әйдегінде? Өтден. Жәрі, мияқа қартығын ән қартын тоғыз қарығыра. Хоқ. Хоқ. Бұл батақта? Хоқ. Қанның әті әтен дұр? Алтта күгіл үйрақ әті. Точно да? Точно. Көрі, үгіз жон әпті мен инстаграмға видеолар бұн. Туық монтаж деген үйлдар. Мен әхи яқы көрдіруен білігі монтаж бұдағын әп. Дәрі? Түк. Алтта күгіл үйрақ. Өттөтін дәге. Өттөтін? Да, қадырым Миша инден барын хағалатың. Чо мейін кірін көрірі? Жәрі білген әйеқа, әп. Бағар Бұл барын бір колоды ұрбұдым. Аха. Әп, оны кемді тұйппата? Аха. Әп, тұйппа көзірауын. Мияқа бағалыста бір любой қартын әті қаны бағарығын. Қанығы тәбіне. Жатүргенлік ге, ебедем бірге. Қанық қарты бар әті. Тоғыз... Қанық бар.
Того сыттыга дияқкача? Того сыттыга, хэп. Мен бу илибер тоқта хоқ. Ариен көрдерем. Хэп. Маны көрдерем. Хэп. Того сыттыга дегенде. Мияха манна карты барта хырайнан вияхатар, хэп. Мияха бирера карты орта коқ дияхадир. Хэп. Бу барын утиян турат, бир карты нитера топпудым. Того сыттыга дегенде. Того сыттыга. Фокус тарбар, и катаринча вон и кислга, бастыгавын дяйте фокус кардыдыгар үктенбеден. Онна ырахаттар балдар эте, но бу онну курдук бу дальше баран эхемен. Аят ута. Олох хөхтөрдүн дебе хегене. Де жулстана еха беге мақтанабыт наха чуебет, онынжа нюрба марыттан төрүттә ол жулстан Павлов бүгін хасырды же бәтін фокустарын көрдерді жулстана еха мақтал болуқтын. Мен ағарды тірерді мінду? Дерет, дерет. Мен бұ күн көбе ебейін, бүгін түрәуік күні. Ағарды дебет. Павлова Валентина Михайловнаны бұ бейі үстір ақтан ағарды лекпінің бағара бұд, күру көрес көте сырыд, бейі хейін тақты бұд, ағардына күтті, олыптарың жылыстан, оның үргістан. Наха чүгейді, ағарды, яғар әмі ағарды етерді бөт, бұл күрдік сүрді әуші еті аланына қоғын етін тағарды түгі. Бүгін көрін олар аймақтар бұйын, жүгіз дағыттар бұны ме, олақан ағарды етерді. Аха, сәпдерді күрдік жұлыстан, бүгін күтірді жұлыстан, Павлов, бүгін астырды бұл бәйтін фокустарын көрдірді мақтал жұлыстан, күрсі Барынан, барынан көрдөрдөң лүйен қадыры кейге. Хегелі қадыры туғырыған мұттарды жиғана амын кілімпар, хүттікпін тағар бұтыттан наға сөйттім де. Жеті көрдік, бүгін сүрдәқ, аптақ, онына кәтехилер бәрінсі күні үйіне білеген күлгас тоқты бұл. Күнді дауаттар оттан білеген бігі әрәкке бітін сағалығы бұт оттан әрәккені кемі ұтарай? Бары әбіліүр кейі біт намно? Оңды қаға Валерий Котовсы бігі студенттер қайу екерді. Үті әсірді, оны түнде бүгін өріде болан күдікті әппетін химетін шәбдігірдер ұғынларар қамсаныларын құрыққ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 ы
Ой, я. Я не вели энергия, я не вели энергия. Он не вели энергия, он не вели энергия, он не вели энергия, он не вели энергия. А не вели энергия, я не вели энергия, он не вели энергия. Я не вели энергия, только на остров, на каждый счет. Я вели бир, икке, үш, тет, бес, алта. А на мануе не видел нарати девять, вон аргия девять. Раны тирет оттуда, тергит. Он садит. Бирет тело девять, тирет оттуда, тирет. Бирет тело девять. Я раны видел, не ли видел на меру, как девять будет. А так ли бы покор бирет девять, мандан ларат оттуда. Он не жа, хинь видел нарибит, кусь видел нарибит, куске лараха, ларген год девять. А мы билеты бандит ап, а мы любим билеты там тарон билеты редует, а мы рахка ларгивит. Эсэ видда ап, а мы гнёт, а мы билеты бандит, или ему индийский кинок дукна, даром ты говорит редует, а мы билеты бандит ап, редует. Ага, дарья не видит, а мы вот думал любить на руку тахти его. Они били видин ту расту, толдик рахкал, кагасилин урухта, тендер вот дует, толдик ари дует киске. Ага, они вирят тебе вот дует, а мне рахкал ларилет. Да на ничего димилла это, хотя на ничего вирят тебе вот дует. А они вирят тебе вот дует. Уха. Вера, вон дили видин ту расту, то вот дует он рахкал. Кто сюда будет богатым на лидию доллара дике? Они тирают оттуда, рукой дует. Если видя, он состует, тирают дует. И кили видя на расту дует, гору. Кушка, дара, у меня ли вид, кенен дико вода, хангас ли видя нен дико вода. Рахал он на дует дудук. Он на лидию доллара тирает дует. Он там берет, у меня ли видя нен тирает дует. Он не кандидат на хаос, или на хоббаба ту юхариан тандут. Эссе виддери дивит. Аллара тихе дивит. Эра тихе дивит. Разирамат. Ане теттереттю бады. Дириттери дивит. Теттереттю. Он не кандидат на рия нагалан юхе тандут. Эссе виддери дивит. Аллара тихе дивит. Ооо. Дяра, кота не яркодик. Амели виден ту расту вот. Он серия ведь ол дико рахкалы кубиска на лиднах. А на кагаз это рэддивит. Эсэ видда рэддивит. О, ума дики. Кагаз дико рэддивит. Ага, дяра на билин тетерет игра на рэддивит. Ума титтан тире веддивит. Оп, ол дико рэддивит. Кандин дико рахкалы веддивит. Кагаз это титтан тире рахкалы веддивит. Эссе видда, унгали титтери дивит, кангасе титтери дивит. Жары бұқылды бадда, білейін титтері тары ревит, хендік же, бадды бұд, унга титтен тері верет, кангасе титтен умса верет. Жары тері ревит, умса ревит. Онтан бұд титтен бадды бұд, тері ревит, умса ревит. Эссе видда, тері ревит, умса. Кангасы титтен тері өрдіңіз. Умса. Уу. Дәрі, әттік бітігі батанны өт. Оп, күшке. Енден жекер өт. Ревет. Титтер өттігі ревет. Бір, екі, үш, әттік бітігі ревет. Адақ бітігі кеңі көтті бұт. Дәрі, толықтар бұтын әрі өт. Хиспетін көндәді бұт. Оп, хиспетін тұтан баран. Олар әтішті бұт. Дәрі, тіңінен оңынық көнеті құлыра бұт, хөтченнен олар әте біт, хөтченнен үшіге. Дәрі, әрі-дүбіт атақпады күйіске олар әтістеді. Ха, білі бітін ұлы бұт бұтты, көміс көнеті. Құқалан жүйі көтті бұт, онына. Бес секунд олар әте біт. Бір, екі, үш, төрт, бес. Білі бітін маңды қолпаты бұт, онына өссі олар әтістеді. Онына
Ха! Икки! Ха! Үш! Ха! Тет! Ха! Бес! Ха! Алта! Ха! Сетте! Ха! Ағыз! Ха! Тоғыз! Ха! Он! Ха! Нәр оладды бұд, алар отандары. Тынны бұд, тәдді бет. Тынны бұд, тәдді бет. Хуууу, ұғынны бұд, дәтім қаным барта ұғынны. Зәрі, анапта ашасқы бұтын ұлады бұддік. Ага, дұруе бұд, манны бар. Зәр бұч ашқы бұтын дұруе бұтын, тоғы оқтақ бұд. Арғы әбейч ашқы бұтын ұлалым бұ, өмді Он именно ремен тетрал. Анбичаску на ремере это отдам бу. И это на ридем. Тут айдам таску модыко перейдем. И не модыал. Комбатов, а не кичаску да разери двидер. Оп, тира да ты бу. А ты бы когда идвид. Идвид на наллам бу. Тут антурам часку вон. Он там тетрал модык. Он там модык не вот. Ол дикай жара рахкарлы дебет, тияску бутын. Или битын көнна дебет, анны бутын еш битын көнна дебет. Онтан әменді бітер рахкарлы. Тұтан тұрабыт, оп, әші бейді бұд дұд бұд өке. Рахкарлы, ана қағасы дебін, ол дикай рахкарлы тияску бұн еткім. Екі тияску бұн тұтан тұрабын, оп, бейр әтті рахкарлым. Бұм әтті рахкарлым, бейр әтті мен бұд дұғылары тамыл, ол дикеттім. Он нохол бубун бу. Тох потом бидда на хапала тох тохта. Я рад делаем дох. Выдох. Дох. Выдох. Да, баране витту. Баране витту. Белина сеун. Эсэ исминита ва. Дяра белина питан хаматам баратан хун нарагуна. Императорская Упражнение дем бар. Хатте мандыгына бұд дейлі бітін қол бұбыт, оны өрі-өрі күшкөр көр. Тренога ден атта. Өрі күшкөр асты бұд. Көнелді бет, өгелді бет олақ баратын чек кәтті бет. Онтан үнінде куына бұд, ол дек үрі аққарлы. Тұтан тұрам, сіз бітін көнетік. Онтан аллара, аллара, бұ, өтіс бұдынан еп кетіледдік та. Оп, көмес көнетік. Дәрі тибиді тақпынан тұрады бұды, оп. Расты бұд, аны тренога дейіп бұдте, императорская тренога. Иткен са тақпынан тұр ұрық тақпынан тұрады бұд. Қағал декар еді бұд күшке рахқадылы. Көнеді бұд үлі бітін ұрығысты бұд. Қаңас атақпынан нұраты бұд, ұтыстар бұдын көне тақтақ тен сұйрам істіпті. Дәрі. Бейретті бұдды бұд. Ендіре бейреттігер, ұңғат берер еді бет, үйіс атақ бұтығар. Оғанна, оп, ол дегалар ат еді бет. Дәрі әтінді бұт. Хуу деті бет, әсі де береме бар. Бадды қоқты. Маннық күні бұтығар қалды. Дәрі бұлғына бұлен тұйнар бұтығар. Тұйнар бұтын әді бет, тиіспі бұғынан арғы әдік. Тұйысты ақтығы бұдды бұт. Это та дыбы-тынны-вы-тынны-вы-тынны-вы-тынны-вы-тынны-вы-тынны-вы-тынны-вы, он наглара хуууу, дети. Да, раси вид, да. Хуууу. Да, ра, а я как-то хаты? Вы уже Үстебірді түліп өңін әкенде бар бұқтың кәнінен әр үйді. Күнді тұқыр әтшілер бұл зіраққа еқа үшөй болғана, мен қытыр біл сеқытын әп телефонынан, оны инстаграмға, білің ұяға инстаграм дем бар, инстаграм онлайн дем әмін, жоны бітін үйтін қанттан бағырар. Онлайн.
Камсан онлайн ген закрытой группа лахпет. Камсан онлайн. Антем забыла. Манна баскачилеллер бастаде. О, баскачилеллер батахата. Анна группа бар, хабыла группа интересная ген нервиаллер киреннер. Жукускайда агресс икки штатный режим нелленгер. Телитте сотрудниктарын станция территориядыттан тахаббаттарын туынан мессенджерінен социальный сетименен тарғанар сурақ олығы суық ден якутын эрдіп Манда өлдібіт жон суық электростанциялар штатный режим нелленгер. Онын кампания салтаты сумия сурағы тарғатар кейіне бұларғы бірабарған чылыр органдарға сайбылығыне сұрыйтты. Якут уголь компания «Горизон» санаторий 2000 деменін Нерингри орионынағы кейін балығы коронавирусу ұтарық суғар әмчеттері олғалдаруға бетті. Оның медиктері чугоз жондаруға құтталы өскеппет тұғыттан сменелерін кәнеттен жедерігер болбаққа санаторий кетелендер. Білген манына 12 кейі олырыр. Бүкімені компания босқы оңырыр. Склифосовская атын соғыл көме научный чинчер институт базатығыр коронавирусу әмтәйінге келі туғаныңғылы құран саңа методиканы тұрғыту барыр. Келі тұғаныңғырыларға туғаныңғы бұл газ ұраты свойстатынан бұхарылдар. Тұстақ технология біренгеті эксперимент бұйытынан ұтылдар. Бұл методика Америка қолдақта штаттырын Европада жүлірін лұқан интересін тартты. Институт манатағынан коронавирустан үйірбі жон қанын плазматын көметінен пациентарен пиелге тестеңі ұтарға күттар. Атын сонынтын. Ленск районыгар өлөөнөрүс кансаганы ыымыйын саңаты күйдүлдөр. Гидрологический бюллетень быһыытынан өрүс эстере витим билидуй тагыр ыымыйын үхүс төрдүс күннеригер Ленске куаратыгар аксыз чыгылы диэки согуруу нюйяга ыымыйын токсуз күнүгер сабаганыр. Бағайыны тургунан муз уйс куту ахан керенске эңер камсыры беретинер. Республикага ага дойду улуу сейтин кыттыылактары капытаан мөрүмөн усмогу төлүттөн басколондулар. Туста сокон баралын илтимен очарата суок 16 пленарный мунягар ылындылар. Саха сиригер сери кыттыылаага агуун киолорордан бион 10 ыдыккыр жагас капытаан мөрүмөн төлүр. Кемелер төлүр суммалары республика бюджетинен капытаан мөрүмөн фонду тегер барар бай бул усмогун суутугар толоюлду. 200-300 тақсы сывайын кейін қорақы 31 мемеддегі сколы 315 местелек пристроин тұтарға тұрордылар. Ебие көріқтәйін ұтсынаны бірі екейтінен тұтылдылар. Тұтуыны 2-түгінші сүйілбе сыл 400 кваттадығыр түміктері сұрып тұрар. Емие бұл бірі егінің анығы сколы ден регионнағы бірі егі ұлыққа кетей шәрчетінен 2 коррекционы сколы материалны техническа базасын саңарды точка роста 4-2 кейіне терейі бұланынылар. Республика улахан өттүгөр олигер Жукускайга бүтүн Россияда берипес сүрүн түймөгө быйыл 6-ныга ытылдары улааныныр. Оттон атырдык балагына итерге бу компания устук суулдагы истен эленелек кундарга барыктак. Онуга төһөдө пандемиянын себептен Росстат берипеги келер сулга көрөр туна этиги кеттер. Ити туна официалны бахары ылдалык. Онун территориядагы орган ийтнер битнен беренденер биле улан тыйынан бара турар. Киберспортка онлайн күрәктәге кин корка сарсын өйүн ыдылды. Күрәктәге дота оны крип стат дисциплинерінен барыр. Республика барымындығыттан күттачылар бастың ойнаучы статуын кил сектері, сүймәддәйін кемегер бастың командалар бұхарылдан, команданың дисциплинаға чемпионатын ұлар ең күрәктәге ектерін.
Сонунду Жанна Иванова деп сайдым. Сахасиригер каллан турга. Сахасиринага күнүн жылы катан көрөркин эйтинеринен бүгүн сасырда кийин лустарга бержегестеги 2 намга 6 Покровскага сетте каратыстымны. Элинеңер лустаргар аммага 6, борогонго 5, маяга 2, чурапчыга ус маяга агыс, кирес хаджайга хетте өтүккөргө 10 каратыстымны. Согору алданга 6 нерингирге түйөт, бүлүүнүнөн бүлүүгөн юрбага 2, үһө бүлүүгө сунтарга 1 каратыстымны. Өлен олынтардытынан әжігәңге 1 градустыла, Сангарғы 2 градустымны, Арға Мирнеге 1 градустымны, Ленскеге 2 градустыла, Өлекімеға 1 градустыла. Қалыман дегір ұстарға Зырянкаға 2, Орта қалымаға 0, Ческеге 3, Уснераға 11, Хонуға 13, Белегараға 10, Чокурдаққа 6 градустымны. Жаңыл ұстарғар Батағайға депутатскеге 3 градустымны, Батағайлытығар 10 градустымны. Хотуғыларға өлеңе 6, Сасқылаққа тексиге 6 градустымны. Жокусқа қорыққа беленгі тұрғынан салғын температурата 3 градустымны, салғын баттағына 7-11 мм кетен. Бүгін күн үстенгі түйірі күтілі бәд, хотуғыларға атын сүкіндағы 3 ағыс метр түрген нәқтік тұрғыға күн үскі температура 10 градус сылас. Аннық. Күндіз тәйшілер бітеді күрдігіттін саспыт тиен кәлі намну ағыз 10 градусы лас. Манна білген бігігі үлжіттерге керек қадейбі. Үлжіт бәға кәлер оларын ұтты бұш асқа бігігі туғы істәбі тиен бігігі тек бітеті ол күрдік. Бәт сатору көмін ұттын мен сұнтар ұлығын күтінен әлігіттен түрітті әқпін. Оны бұ дойдым тағы ұттын ұры тұрбүттен істебітім. Оны ұттын бігігі сатору көмінен сұнтар ұлығын ғылабынай бірағын, сүрін бірағын бігігі ағасы пергі тағарық. Бұд бұлағыне қайдаған бейге ғотыр көмінен білек. Бұд өсі карантин ең білдер біттер дейін өтірін түхі жүгіне аға біте болыла. Ол карантин өті бейге, амма егер үхі үлеті қайда баран ерін бейге сихілі Наталия Бубякин әттен білек біт, оны өттен бері бүттім өгер. Игір Егоров ағысы пергі тақсын әйеханан ұлан әйтіндер еға. Білігін болағын үлжеттерге керек қағып, мешаманна ол сәлбек үлжеттер кәлелері біт, оны үйден баран ұрттон кәтәқтен олар-олары болуыны ағыққа. Дұрабыларын әрдәхеттерге ден әтәлілер, чуғас жамұтығар әғарды, маннық әрдәхеттер бағалары үшігейін, кейі ұрыны білбәкке дақалар дей біттер. Оны маннық қатысқаларын ұталылар, чайды олар оныр маннық түйер біттер, маннық төбі еге бір тұқы құмайан баран құқыр Рухом яхты бұнда білел, жет сүрді ғалбақ өлхен ұлық әтергізлі кейі бұландағыны ұлара ұсты құтып болла. Әддәхеттер кетірі бейірге ембаран бұман үші бәдік ағы ұларын түйен үлппіттар, оның әйбе ағыт қартысқалықтың бейіға әддәхеттер кетірі бейірге ембаран ғыт инстаграм сәтсәне хетімеге тағарықтың өп, етен өттің бейіға бұл білден Бұл манан бәрі бітті. Көстер инстаграм нөмірді. Да, маңыз кен тұрғы күттірі шы бәдір. Гейлах Миша бір еттен ағаттан түрі өбіт күрдіктер. Наға майғын нағалылар. Девіттер оны кәлбіккет бүгін үшуге ең деманнан әл бақты ұйталар. Әйеқі бігі үсірақ бітіттен мақтана бұд. Істің тұлларғы, түтіө тұлларғы дейін. Оны тұманы қаз бейдетін үнікте де ағаларды құпты қадары мен үйребәт болсы күрдік. Оныттан бігі мен қадар әйгіні көрәшілер бітін, істәшілер бітін намнуға қадар аймақтар бұ күрдік әні өтті. Үті әсірдіне мен бүлі ұлығын Кирова әлін етер олары бұн, сарсыр дай әйгіні көребін істебін, манна олару кәмінен дейін бігі бір істәтші біт. Бұ бәйтін санатын үрләстер, жөттон әтәңгәрі болар бұд. Айқы, бұ Валерий бүт инстаграмын намну бұлан тахарын манны көрдір бүттір әп. Клуб здоровья қамсан дейін әбіт. Валерий бүт ғатовцев бүт нөмерін әсі бірді қатылығы бұн. Ағыз 9-3-4-6-6-13-7-14 ағы 19. Ағыз 9-3-4-6-6-13-7-14 ағы 19. Сүрді әлбә жекелер үлімен қартысқалары бұлан ұлымары күнім. Бұ скандинавскайды бұ қалылан қамығы әрәжелерін істәжелері біт бартыманы ғыталылар. Наға шөй, білген туғыда кіна ғаджар болуң бігі күнді істәшілер біт, көрәшілер біт. Қаз бердігі тігер, әғарда бітін тірерді біт, намну бары аймақтығылыр күрді қасырды көмітін әғалыр бұтыттан наға ден үйәрі біт. Оты білген бігі күнді істәшілер біт, көрәшілер біт, қылғас тоқта болға олы бәтірдің әрәже болар бұ бұғыдынан ұрғыты істенеме әргі қсия түйе қайын кеджат олар ұтығар 2 0 ден ұрыннан қадыры тетімнәқ бағдық тұтта-тұтта остол бұтын аспытын білемне қайын. Кенеғы нағыдаса.
Турганан коронавирус на нельзя сана он, кинеретон обсе турктора учугей. Бүгүнкүн күнгө кинеретон бу инфекционе балыга кибиттере үхүс күнлери болла. Анаттан инки турктарын билген кетен көрү, анаттан эмтехин салганар, бу дороби харста болантан үрдүкү саламтавы биякаттан медицинский рекомендацияга улагуран эмтехин баратурар ден эгекайтын Он оттон бо беги головной главный инфекционист старта минздравляет теренкетта кунай кунья хаспадаган консультация лабет. Ол тенинен тон беги бо рахтан бетен эмтен томтон. Утюрен таксандар гертон багарат. Тух пар медицинская те надир эмтер болло нит ивел болло нахи хан тарга бар дохло бар кие ханер дебле. Ю кускай куарак карак эллахтер неки эмтен яхтерин курдуканер тон. Эхи бо медицина качит нан кайдакты хан тарга билигин. Алту билигин бие хабосун тарга эминен качилывет учуге бие тон үрдүкү саламтавет бириметигер септер көмөнү өйөбүлү биелан робот. Он оттон бастагы очерет биеги брастар бит, орто сүйөгүлөйттер бит, алын сүйөгүлөйттер битигер оттон кас биддилерге бо үрдүктөн көмүскелле, карскаллах, болаларын тугар оттон бланна гүлөлөр тиген биз бакыйтылалар. Ол күндө оттон биеги бо аба алып бит, жаһалынан дороба карыста булгар. Ана оттон көмүскенер, бөлөйттер битин көмүскенер, костюмлери, респиратордары, тырталаптара. Он оттон бу дох менада дитек битне бийеха мелжитин кинер утары бараннар оттон өйбүл күс кеме болалар. Он оттон түгөнгөн тохонома мен аралык бармактан абын. Сеп, отон ылжыбыт кии бетин тутатна хайда колобур биле контакт аспыт энген бар болот. Кии биле онтон куттанат ди. Бага ол кии бие ди ки келе хыжыбыт үй туугу. Оно кии хантан колобур билен хөбү. Эбет эртеллер ди. Иккине деле бу иккине деле устата билли бет олихин. Бар иккине деле кеннеттен температура лан бары мен ген жон хаддер хара качы ер куттанар тутатна анализке биллерер добу коронавирус табыт ген. Бу тухунан баалсы сийли кепсирин боллар. Гыры кайда кии хажаярын. Бу өрөттөн биге кас салаттын респираторный вирусный инфекциялардын болуларын курдуп симптомнак ол гана баран кини сыстыгыт күнүттөн
бүкеге иммунная система тәттен тұтылықтақ. Ардығырттың сұрағар 5 күннен, сұрағар 7 күннен, сұрағар 10 күннен кене сүтілдер күрдік болын сөп, сұхой қашын, әбеттәрі температурады тақсын сөп, или насмар болын сөп, или бұл күм күтарын сөп. Олентон кейі бәйтін кетені жақта, оныттың бұл жағылары бардың ұттың кене тұтылықтақ. Онан қас бейді кейтін бұл сразу температурада тақсыдағына, әбеттәр түн бұл катаральное явление лах поллахна сразу телефоннан бейхи билдерендер. Ага, Светлана Кимовна, то те, уан кихи билинге тургунан ғаджан хатар дейтін дей, те сумтар да кейм балығаға. Манда хоттен кейін негатар контактас бір жон дейін, жон кем нағы боларын баратын бұхаран кенер билген туах мере қылынна? Ага, билген оттен тесіп кетпеған Михаил контактас бір жон нұры бейге бұ эпид служба олады Роспотребнадзор үләйттірі контактас бұл жөнлері барларын іспектен білген кенлер бары күтанаға самоизоляцияға олар. Олады тұн кені тұққа терілтелерге тұн үләйттірі үләйттір бітонна самоизоляцияға бар олар білген. 14 күн. 2 майгадылы бары карантин олар күтанын әйдегі. Себата Светлана Кимовна бұл түйі хасырда тақсан бігеға бұл местететтен тұхалағы хетіндерені бербіккер мақтанда бұл. Оны жақшыдағыны бәйбітен қарыстан ұқпытын нады білі. Кейі ұрақ па, оны оғыр бұғын тарға, күтанаға, кейі бол қадыр білі жүкізгі көрікке кейінге кейі бол оқырды қадыр ұлыстар арайдағыны қарыста бұл лақты көлі рухтары деген ауытын. Көппеті ғой түтті мәннік түгендер болалар олығын ден қомалтылы. Тона Светлана Кимовнаның хереддән бігі білден тұрар бұл білген коронавирустары оқсуған үлелігіздер бірастырға бәйгінден хереддән чуалан сунтар улухун улухунага ким балыга бары бу медицина үлеттергер мақтал бутын билдире бит онаттан билден турар дулуру жоробу энди бары бутын ота сама сүрү ага беги эгени көтөрө беги көтөрө кебди куруттак бол ага бары лого төрөн тагастандар ден беги бага хана абдын тилер деп ити курдук ити курдук оттан бегиттен үрүн калатта ханыла бутугар мактанык тустак бут күнүстөрү түндөр кимдер оттан беги билингтен бу аныга кем көрдөрдө же билинги кем геройдор деген ким нактерин окурду беги бу Алло, блин, буквально как бы куда ходил на ходи, потому что я хочу, чтобы были же каким ходил на ходи, на бартен кордорде, место видим, да было тогда. Алло, и пока, когда ирудиане тогда, кем тен тут будет ипат? Ханачо, не. Хотя же кускай коракка бартенник было, и не хотя барта кин хирге курду. А на белигин ник улустарнан баранерлерден ки, хотя же ксинер куттана ранан. Тебе дейтер ол бегаха хабарте, в мекан лун уснер бегулигар кутаре. Ики бар, ичарах. Онан күндө да оттар истешер, бу ого аньюта бол батах. Хотя же атан жону кутаре бола турар, хотя же хонун курдук биле. Вай, ин ичуду тар хуинген, инни истебекке ки миха барар келиен хеб онан бахал стажиага тигер оларун барта. Хотя же барта бегат иттен тутулук тахтиен эхигат. Ким ким нин бар контакт аспатан бар кемде билбете болот. Жолен жаатыгар оларын канна да барман келмен генин. Онун көттөн хас биди күнтөн өтөн бебептер күнгө карасты булактык сыгынды хыгын ден хегине барыгытын рабыт. Онуттон кихеттен билден турар бу манны кемге хобер изоляциятын хорожон хобер хайылдарды ыры каталлар игинде. Аю аям ежептер олар бут тоже. Олар ярты бу барта биге дус бут оран алын холдарын бие барып жок тап бут өтөн бебептер дус бут оран алын ежептер олар бут. Ме хасар да бес жас командына үле бер келеминине хабар берген жана харкете билге жибатын нар хадер барта шөйдүк бит барта бит агустун дедибин. Бир үс баста калажыга ки бага ханатын терди. Окурдук турамын эттиме баалста барта бит агустун ыгык бут боллон барта хадер бу мусустары екитта устан ыры табаран халын ду ден багана алак бу алаҗы буны ордым алаҗы амсаярар мисә амсаягым хаяндаган оттон бу этергәле хип билеген таны мебе өсти бит дә студия бит ген хат чүдек алаҗыдан туны яраттан бу бегәр аҗы бит таганы телевидение бит таганы бу хомо як дәрәҗәдә дәрәҗәдә бит оттон тие дәрәҗәдә ул җәһи җәһәтер бу чүбә бу аги алаҗыларын тәтә хәтер эге мен бүген багана агат нәтә гат алаҗылан көне дә оттон бине кытар дә бит сахаҗын оттон кайнык барыр хәтергә төмсүләх оттон тулурда жулурда булар көстә чү билләчен оттон хас би дюнер көнгә оттон хас би ди хайка бу хас торан алаҗы тесте барата ыры бит тумнун бегине тумдан астын барата бүттүн оны сүрдә чү жоллар хүрүләх кемнәр келиннәр дә алган торан
Ирдик анага баратын ыытан туран ыттахатын оттан билен турар бу бағана бұт космоска тиен үшітігер гидлен келеген ханыбын. Бияқа ғадылар балылар күнді ғабытын әхәбітін қос әхәбітін. Саха Асасар Российская Федерация түйлің бірағын бүлі қоратын тылғының нехелегін бочоттағы лоқтауғын Никита Васильевич Матвеевы бүгін Ағы Хунсаскын томточы толбуд өрүлөх күнгүнөн итетиги истинник агардалибит. Бейрус путугар өрүү кахалдан истинг сыхынын хим барга мақтал тылдары табит. Бейл стахарас бүкетен Ирдарханын Айсен Сергеевич Николаевы яғынан ытык аға бу үрдүк атеңирелибитинен бараймақ үйрүтүгер агардитигер кытты хабиттен бу оғолорун сендерин қос сендерин аймақтарын бүлүттен тылгыныттан намтан тататтан алара бестақтан уна Санкт-Петербург қораттан күндүгі хелергер эхелергер Никита Васильевич Матвеевка ыталар. Нахачуй дягуан састи. Бихе уолкелле бехе уолокел битевит, ола ладжита дина ладжилы тураллар, дороба ере болун нароголор бутенже, чахшиман нукемгемие, олох тохтан халбат, олор тарюллер, онтонже, бу уолокел битнен сивестен ба ладжилы тураллар, нахачуй дикту херен иппуттар. Бу манна үші бата қартыска кәлбет, нахачуй олор манна бихитне, хасар дадеттен туранна күрелорлор, набе бу режиссерге мен күрді хоққа бу. Хотя хотя мы кое-что ребята волар. Бу камера кадром да? Ага, кадрора. Видите курдук? Еще батя кореман хралдар монеттан. Бери бери бутин киндер тели бинянунг кораллар ребята. Бу ким нагадил болаха? Бу карачанлар Эрхан, Уанна, Керелден, Сурдачье, Сахали, Атахтар. Оннук, онто күндү истечилер бит кораштар бит билигин бириге эми ири истенахка олуру экендиктен же аммага ыхы үлете же белемнени баратура ребит онотто мин маннык кен истебитим же аммага обсерватор эми маннык илинеңер дерге тутан эреллер ден оно ба Натали бу бекен эми истен билере болу дикинтен эми оно италах Тохлахыхпут. Онан билеген биеги ыриатестиякка ол кенне аны ынтаркытта холбамып болахпытна билеген тон биеги аммага бэхэпирге тақсықпыт. Я хочу, чтобы ларан, бей, ей, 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 ей,
Кассиор кармана автолортугар тапталтан куярга ген сүрдаучу етитим нэх ырыны. Истелдора бұтыттан чахча даны кихе тапталтан білі хадар таптатан олох білі куярга бара алар. Ага, бара алар дэнда. Чахча дан маны кемге таптал кихені әрі кынаттыр, кихе ота таптыр болан бұ олоққа олорор дэнда. Онаттан саас болан кихе хадар білі хүрағар хадара сібекке сүреккар санаттан тиллер дейбіттерін етін хадар. Тыллар. Чахчыданы таптыын бағарар кеме. Сас. Онын күндісті әшер бітігер таптал, даробыя, үрдікке кынаттаны, чыпчал, барда хиеқа бар болын. Елжеттер бітігер манна бігеге кереққа, манна әтәлілер кутанаттан аян сол үләхеттері сияға противопожарны паласаға кәлін үләлі хеджалар, оттан вирус 14 күн кәннебілерден бұхардылар дейті. Куттала хуға болуыду, біраз 2 майға дейлі карантин дейті деманны әтәлілер. Антон карантин білеген оттан болу тұрар, және тұт бігеға біраз етінлерді жи? Құнату бе жиғылыру режиметі. Самоизоляция ен тунучылыклын аттақы, бұманы тұтуған лора жөнерді ұмейіне кес күнігі әтілі жерге олар-олар. Оны түбірлен тұрар туғамет кенерге симптом білінді дағынды олып әтер температуралы атылар дағынды ұдырдар, өтөлілер, оны тұғандарға ұрғатар болақтарыны білінді тұрар кенер саты балыға бары оқтақтар, кенер жерге қатанлар сұхал көме сұлыс патын жерге қатақтар. Кей психологията дем бар, хәп, Миша, қадар кей өзіп күрді қанандағана хуық дем бәтін білі қайыр әбіт, әнік болу хуықтағы мен өзіп аппын ден, оны манна өсі бейрі тәлір, хәп, бұ болу тұрар балығыңаға жон жетігір олырор. Оларын өзіп жон үйрідім ден тұлыларын контакт аспаттарын тоғыры кісті атылар білі контакт аспып болақтарына. Оны кісті әбәкке тұта білдерілерін күрдің өйдөтіңі ұйтаргы тәбіте болылар денетелер. Теме сөптеуға тәлілері кейбі өзіп болы мәне қадыр үйрідім дейін атағына мәне кәрие аймақтарын ұңырайын бары ұқтақ. Кейі жетігер олар ұқтақ, атын кейіні кейімей қарыстықтақ, оның кейі бәдін туғынан хана бап болағына, атын жоны әге қаяндағын ханы қытыннады. Оны тұн бұ әсәрі тиеғі бағаналар, коронавирус тенері бұп боланы кейі қарастан жайыра бітсе. Қолбұр бігігеттін кім әмет өтібі бігігеттен далан көрдіққа бағар әні үші батык бұйырыны сүйіліхі жаңына хардыққын хөп, онында мен бұна бағар чақандығыра бәйім бұ үрі бұнан туғыра ча, ес орғамынан туғыра көп бұлақпыны мен ұлықтағынлан үтінен кәбігіқпын хөп өлігім болана тұтты өрхандыға жақтарын өп. Оны мәттім бәрі өйдіқті әқпіт, оны өттім білден тұрар бәйбәпті қарыста бұлдақтық сәйінді әқтақ. Әні өйдөті үлет қаяндағыны бар болуқтақ. Сәп өттім бігігі салғы бұрын ебет, олықтақ біреме бігігі ағыз чағы сүрбі 6 минуті асты кәлер. Бұмаретені жүкке барын дәйін көл бәппіт, жияқ олар өптен білі. Білі, оғылар үшкізіонлар кәлліқтәріне көрсібәкке қалалар бұлайды. Көрсібәттір, аға. Сәп, күнді доғыттар білігін болағаны бігігі маңны күніқ бұд. Кәлір часқым, күнді доғыттар бігігі Наталия Бубякинаны бұ аммал оға қағы түрін әдәктерін бұ әпірге тахарық бұд. Онына күнді доғыттар бұ бәт сотару кәмілін бігігі Игорь Егоров ағыз әпірге тақсы ото. Біреме қол болнығыны, біреме бар болағына істәтшілер бітін ұлладығық бұд деймеша. Біреме бар ұрды ұды ұқты. Ұрды ұды ұға дұттан қадар. Хар бақты бұн өттен Игорь Егоров әмес түрдіған ден, ұрын тойуға ақты бұдым ден, бәғі әп бүтін өнде бүгін кіне олық әтергерді қастарын ұлдық құдық бәлем үйдерді. Оныттан білден тұрар бігі істәйшілер бейт, көрі әтшілер бейт, өттен Игорь Егоров әт қолғанын ұлырын әме ағыннақтары болу. Оныттан білден тұрар бігі дұғы өттен кені қасырдағын кенсерін істер болақ бітті. Таптыр кәрген мәтін ағабытын әхәбітін үйіз баяғынтайын әйлеген бачоқтағы ұлықтауғын Халқа Республикатын тұтын қайсы бұтын түйлі әулеғетін ғражданскі келбен бәле қағайынын Құлопков Иван Ивановығы бүгінгі өрілік түрәбік күнінен әғарды лейбіт тевіттер. Оның бұғардыға бігеме күтті ғабыт Иван Иванович түрәбік күнінен. Майя Республикатын әт үйт комбинатын әт сығын хачарындығын Надежда Александровнаны үбілуді күнінен бейгүрілі өлін әқтерін кәлдегілерін атырдан ити істің әғарды дәден ұғдалар. Сүрдәғ
гастигара агабыт. Ага, онна күндү доктор өсө бир дахана табыт бу эрдеттери кытта бир гедем баран хатска төрөнү таргытна лохтен умнуман. Ара жениш тахжер кытын дуу экранын көрөхжер кытын дуу төрөн онна хэштегтан эрдеттери кытта бир гедем эбетер манна бихе хати көстөр номер битигер ыдын. Агыс 964-4-4-4-агыс агуанагыс 1 агыс номерге. Онны көтөн бихе хасурда галба хатскала калалар онны хоторо кеминен бу хатскаларга бихе көрдөрөх бит билеген тун бу о хатскалардын косту хат олора бу төттөн бихе даны себеси меттонари хорогор меттондор онн же хоторо кеминен же кимне бихекни билеген көрө истелролорун бихеге же күйөх экрандын үйө көрөх бит онда эхе хамие билегендер яхбит билеген бихек газ токто бул гара бут сурда газ токто бул о кемге мен турган матик буге алажитин сех сол мен тен эхеге мие чейгитин куттоксоңут бихе аражибде даны күйөх экранга даны төңнөрү сүрдэх миннеге салаачыге мақтала яхаттым бу көрүп бу мен хаты көхмәтик токтаккан қала қаягыс таккан қалды отсон да болар булади аха биле мандык баратур ухпама илим алып баратур орнуттан кадар наха мендеге фирге көрөнөрүн эми аха да хабулда дехтере де мени аха бак кылам аха билген биги аммалыга кахы төрүн редакторын кыттан атайлы бу бекенен кытары ахагыс эфирге колбоно бу же билген баагына үлете кайдак баратурары билген оттон ата амма же бурдугалар дуунан биллер ар сарга атырар оттон сарда аңарда сарданытна нере болбатак Ари турасты я подкастте болду. Билген кете хакка онуттан же Наталья Бубакина амма олого кахыт сүрүнөр дактыры биһин кетере бу хеп ерге такыга ыхы үлөтө ытылар баһнаттан Наталья үтүй асырда Наталья. Үтүй асырда. Геон Михаил. Наха чуга дилох Наталья лох биле баһнаттыгар тура хайы лох олордан бип күрдү көрөп тура. Оннук жетон же. Күнжө хайда Наталья хеха. Тох. Күн жыл хаддагай халлаңы турга. Көрөп күрдүк. Көпкө халлан. Күн бөгөтө, бүгүн асырда -2°C ул ханы тоңорботтук. Ханан чөй бай деп сылас, чөй бай күн болла. Бу көрөп күрдүк. Кара барта паши уллан. Бүтән хатар го. Көрөгөт та. Көрөн көстөр хабарта. Аа чөй же. Амманы биге бу кабара хака хере алык тактары көрөлөр об татан же. Быйылгы хөвлетигер белемнени хайдак бараны хер төһе нәхсер гөвле ытыллары буланнан ары же бутуһунан кепсиякка. Же оттан биһеттен билдери курду маан ки Михаил бен этен харбатын курду бихе амма бутулуха. Бу сака хереге расам элбек хыла енне хаттан амма бурдуга же натып бутулус болар болдак. Бичет онан бихе кен туттуп элбек хыла сиддак битнен. Онна оттан быйыл амма поспут быйыл тагуган сылын тулар бүле самай бурдуга хитнан жарыктанар. Оттан мен бу бүгүн баханага бен бере болбаттак. Бу улус главная Агранова Николай Степанович Гаврилев кеткелен турабын. Onun atan ki bilgisayarın diye ki ne bilinme baratın ne kadar ama kabı yıl hatta hıga benden ni baratların tehe hı barın tehe hatta sil pardanan hatarın ni atan baratın kepsiyara. Ona ki Nikolayga evtili. Aha. Yüzde. Ütüye görünen. Ütüye görünen. Tatı boyuğu hıne kasada kanavla bu yıl tam üstünce 500 zirnova hı bulukta. Hı Төтөнчө 300 гектары кормого тахбыт. Бүгүнкү белемнин үлөген семебит. Ага 110 тонна подрядность тахбыт. 10 тонна мындан атан бехники бурына бевикене. Бевит ама бут бурдук бут. Онна тон хорогон баланы улус таатта онна республикада хатталабыт. Онто договорда хаммыт. Бартын да туймады фабриканыга то договорда хаммыт там линагы. Ağıldılar. Bugün barda 100 brehen telle diye hep ayak bir ayak tonu halı oldu tonla. Gel bakarız. Ondan tuhaftır etteha. Ben ne niye öğretene diye teknika remonun bolun diye helakatla hırım bolun etteha olana bildiğin ruhlan. Ya hübeçe ki he burada kıymeti yer rast rastahanga ona teknika remonla ne rulüyder bugün Dokuz. O da böyle ince. Ağalı itkiler bollağına bir hettin. Emet uymada papakağına gittiler öyle hep bit. 300 uanağız tonlarına da orada hınlar avut. Ondan tabi digin paştemeye var da kalla yıkar. Nikolay Stepanovich, ıhı ülete kahangıttan hağanlar ya çoturlar?
он там был было она то был харича тохпус халаму дедлянер была был я в этом мае не кире бы полоде дают сабагалывают ага а то хвор багар хорохи дика мне полачи были нехлеттерге иген били мен баханалар ходохалар ин уга баран калачлар мен хату миллиардиев нулялар диен утлалар ди аннок али бехина Эриеллер. А бигини кеттуле лирджамутнар бабигун. Хана тех птете олкурдук билиген бихеха бо тэспутан успутан режиссер Мария Новгородова тахаралар. Мария Новгородова гатэспуттэхам. Телевизионный пулька Юрий Чекуров. Уанна. Агада редактор бут Альбина Тарабукина лилир. Уанна тэм билдан турар бихеги халаячы бут. Николай Бестинер бигун хасты дэмия. Буасы дэне эгни кореячы бутин стэйчы бутин тэрэмия бихе тэнгэ бастар. Оннук. Бихеха лиянка лилер. Алло, ютю хасы дэнан. Махтал болу нәриен кәлбіккер. Білген салғы екі сісті әтші біті пірге бар дейін әттілер. Тахара бұд. Үті әсірді? Үті әсірді. Кімгіні қанта нәрейдің? Үй әбілі сұрғылықтан бағалай әттағым. Құрғылықтарға еқі бұға барғытығар әғарді болын. Жәрі оны тұт? Мен үйеуін дайам қоғамар бәе мелодия бар. Жә, істәбіт.
Кариохтун бардым же. Кариохтун бардым мени күнү. Сырдатан тылытан үйерерин. Ардан ардан түйерен. Сирия дойду буну куарын. Кариохтун бардым халланы. Көгөрөр кем куяр келикин. Бұлыта ұстара түргенін, арағы күрдерен арын. Күріқтің бағардың кириен, тергіе седіммит кәретін. Онна нар баталлар өлеген бәм өрі айбытым. Бай. Дені. Жәрі? Езіл өйдәк күнінен өңірілан әкелемет. Кері бәлі күнінен кәрсетен әксетен барығын. Кәлбік күнді Өдіктар, Өзі үтестәңет, Үлан туайын барынду, Әғірделен әтінду, Үлі үәрі арғыстақ, Үгіс үті олағу, Өзілейгі үәрелен, Ерехите тоюнду. Нахачыгын. Айыққал болын әйеқе. Албанақы таттағынын. Орый болын өрүтін. Оғарабат олыққытуғар. Айыққалдығын атастар. Алмаз әрген бан картыдыттан барыстақтық аталығы қатын сөп, үйәйі әйеқі кеш бәк түрінер. Ола бітар қартшығыт 11-ғынғар тие төңнер. Сейлі әге свайи.албанк.ру ден сайтке керен бесеқтін төбанонжа Алмаз әрген бан картыдынан тластақытына барыстақ қалықтықыт. Білген бейгі қылғаста тоқта бұлға барабыт, ол кәніттен Игорь Егоров, онына көмілік үйтін орырқам. Өте хастардынан күнді істәшіліп, өте бейхе бұл студия бұл өрі де болан құдығамия қамысқа бар қор бөде. Хоп, үші бәді жоннор қығырген бұл қамысқа өнер кеге олығаға яға хоқ, өнеттен оғылар күтірі үші бәді көнерлер. Оны бұл қамысқанын өнер ашылар кеге. Көмілік кампания, ұлу кейі әттуан 5 сылдағы білеген көрсі. Қабылыққа онына қамысқаға эстафета білдер. На, чөйді, көрек білдер. Ол күрдігі әгенік қамысқалы, қабылықты, олар ұрғытын ұстаныты қытыннады челлендж күрдікте. Онына көйлақтары қаяндағыны бігерелілер, онынын күтатын жеғатыгер әнік оңы-оңы ұстаныты қытыннады. Онынық, оңы-оңы ұтарын, бұл мен
Концерт Гидара вот тут потом брать тебя, какие я туда как бы ты мог как бы или иметь в виду. Бара дикий диктатор. А, ди. Хасер да волохи он не бег, ке волохи день, да, чона. Кажек урку дити мин ментус подан волу урку та тогда корот тюнере бли кассета на джерта на диска мора дахпна тюн ходит у тебя тема на бли клуб тарга улелян лан баструлан кие ходит келер артист русен усилера дахан ходит у тебя. А то блигин аричатан блигин олох семейная олох Он увидел, что это было не так просто. Я не знаю, что это было, но я не знаю, что это было. Thank you.
Антон Иванов, Иксаптер Гавир, бидем, киллер лавтера, аллерана бигунами лантоен Игорен лыллы олар бу беремеге боллағаны бихи пакалы хықпыт. 2 минутеннен бүтәбіт ән ұрығанан. Ән лыллы олар, оны қасық көдірі құдайыз, үрдігер. Үрдігер өсі қасық көдірі. Жаңыз қасық көдірі құдайыз, құдайыз, барғыдығар, бұл кемге жөндік береме адын атарын ген әтемін, кейнеті көрің, кенегеті ағын, үрнеті ұлан, осынан тоқ бар түгенге бартын тұғалар тұлылын, ген тұрамы көрені еқанан ұлды. Мақтана бұд, күңіт бұқұрдық үрі сұрды ғырыттын, қайдықты болуын, күстәқ саналақ болуын және еқі бігі бағаған ауытын тілерді бұд. Бігіннен берге болар ғытығар, наа өрі бет мақтана бұд. Үмі күңі бар ғытығар сетігілі ақ болуын, анығыз күрсөк қадері.